Ke tui tu e? ʻŌ, ʻio. ʻO fai fakakū. Ko e meʻa nei ngaahi melele ko. That's why I need you to come out and see it. Yeah, why you didn't? What I saw, I said to you, Wow, that's so cool. I've got the cutting table there. I've got two machines here, one machine. But all the dummies, all the dummies for the book. ʻIo, I had one, she came in, she bought two the other time. Okay, when I came out to start with another one. And I started, I started. I'll see Mary in the hour. Sai pē ia ko the rest of them. Heʻikai ke, ko koe te ke ʻalu koe meʻa ka tuku ke au fakamatala mo e. Ē? Ka ke ʻalu pē koe he feituʻu pē te ke tuʻu ai ke fakamatala ʻe au pē ke au. Ke tuʻu mei ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻetau aʻusia e ʻaho ko eni. Pea hūfanga pē he ngaahi fakatapu, kae lava fai atu ha fakamatala mei he Wesley Centre, he Sandringham Road. Ko e ngaahi ʻaho ni, ko e ʻaho ko eni ʻoku mau kau he fakafofonga ʻa e Expo 2023. Pea ko e kamata eni ʻa e tafaʻaki ko eni ko e tēpile ʻa e fefine fita. Ko e tēpile ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai, ko e tēpile eni ʻa e tokoni sea, ʻa Folau Vete, pea ko e ngaahi ʻū meʻa fakameaʻa eni ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku lava ko ē ʻo ngaohi. Mou meʻa mai pē ki ai, ki he fakaikiiki atu ko ē ʻa e tēpile, ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku aʻu ki ai, ʻa e kato teu, fungani ʻi ʻolunga, ko e kato mosikaka, mo e ngaahi fakaʻofoʻofa kātoa pē, ka ko e teuteu eni e ngaahi ʻū meʻa pē, ʻoku lava pē ia ʻe Folau ʻo ngaohi hono kotoa. Pea ko e tēpile leva ko ē ʻoku hoko, ko e tēpile eni ko ē ʻa e kulupu Niuē. Ko e kulupu Niuē ʻe ua ʻoku fakafofonga ko ē ʻi he Wesley Centre. Ko e kulupu eni ko ē ʻe taha, pea ko ʻenau ngaahi ʻū meʻa fakameaʻa eni, mou mamata mai pē ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe tokanga ki ha meʻa ke fakatau, mou fakafetuʻutaki mai pē ki he ko e kau fineʻeiki eni, ʻoku nau fai fakameaʻa hono kotokotoa, vakai mai pē, ko e meʻa eni ʻoku ui ko e mahalo ko e table mat, he tau meʻa fakatonga. Ka ʻoku ʻi ai hano hingoa faka-Niuē, tuku ange pē ke toki ʻai mai ʻe taha naʻa ʻe fehālaaki. Hē? ʻAupito, ʻaupito, sio mai ki he māfana, ʻoku nau māfana hono kotokotoa, ke fakahoko atu ia. ʻA ia ko e kulupu ia ko ē ʻa e Vaikona. Ko e kulupu ko eni hono hoko, ko e kulupu ia ʻa e Tupu Foʻou, pea ko eni ko Malama eni, pea mo e kau fefine, ʻoku nau tangutu pē ʻo fai ʻenau ngaohi ʻa e ngaahi ʻū foʻi kahoa ko eni, ʻa e ngaahi foʻi kula fakaʻofoʻofa, mou vakavakai mai pē ki he nikonikoʻi kehekehe ko eni ko ē ʻo e ngaahi kahoa. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, mou fakafetuʻutaki mai pē, ko e fefine ē te ne hanga tali hoʻomou ngaahi ʻū ʻōta kotoa pē. ʻOku lava pē ia fakatau, pea fakatau maʻamaʻa ka kuo pau pē ke mou fetuʻutaki mai, fakafou mai pē ʻiate au koeʻuhi ke u toki kole kia kinautolu. Mālō, pea mou hanga mai leva ko e tēpile ko ē hono hoko, ko e tēpile eni ko ē ʻa e angi, ko e angi foki ʻoku ua, ko Mele ʻAkolo Moataʻane, ko ʻene tēpile eni. Pea ʻoku ou fiefia foki ke fakahā ko e tokotaha ko eni, matāpule ʻeiki eni ʻoʻoku. Vakai mai ki he tēpile, ʻoku ʻi ai ai ʻa e kumete kava. ʻI ai mo e ʻoa, ʻoku ʻi ai hono kato teu. Hē, hono kotokotoa, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū taʻovala kehekehe, taʻovala kātoanga, ʻoku ʻi ai e taʻovala putu. ʻOku toe ʻi ai ai mo e ngatu. ʻOku ʻi ai ai ko eni ʻoku ʻasi ai pea mo e monomono, meʻa pālangi. Hē, mo e kafa kehekehe. Ka mou fiemaʻu ha faʻahinga meʻa ke aʻu pē ki hono ngaohi ko ē ha meʻa ʻoku ʻamanaki ke lī ki he veve, mou ʻomai moutolu he ko e fefine ko eni te ne lava pē ia ʻo teuteuʻi, pea ʻosi kapau mou sio mai moutolu ki ai kuo ʻosi fakaʻofoʻofa atu ia. Pea mou vakai mai ko e tā eni e tokotaha ko ē kaunanga, ko Mele eni, pea ʻoku toe talavou ange ʻa Mele koeʻuhi ko ʻene uitou. Pea fakaʻofoʻofa ʻaupito, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, tala mai pē koeʻuhi ke tala kia Mele. Tēpile ko ē hono hoko, ko e toe tēpile mo ia ʻa e single. Ko e kiʻi fefine ko ia, ʻoku vala toʻonga ia ʻo ʻalu, ka mou vakavakai mai pē ki heʻene tēpile, ko e kafa kehekehe ʻoku lava he tokotaha ko eni ko Lusia Sailosi, ʻoku ne lava ʻe ia ngaahi. Ko e kiʻi foʻi maea pe ko e kiʻi foʻi filo mei he fale Siaina, mo e fanga kiʻi meʻa pē, ʻa ia te mou vakavakai mai pē ki ai, ka ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻo vilovilohi ia, lava pē ai ʻo maʻu e moʻui. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, tala mai. Ko e ʻū kiekie ko eni hono kotokotoa, ko ʻene ʻosi ʻaho ni te u fakatau ʻa e ʻū kiekie ko eni. Fakafetuʻutaki mai pē kiate au, kae ʻoatu ha mahuʻinga ʻoku fakalotu. Ko e tēpile hono hoko, ko e tēpile ngāue eni ʻa Seini mo au ko eni ʻoku ou fakalea atu, ko ʻema tēpile ngāue, ka ʻoku folahi ʻolunga heni ʻa e meʻa pālangi, ko e meʻa pālangi ko eni, ko e meʻa ia ʻa e finemotuʻa ko eni, ko hoa ia e faifekau, pea kuo siʻi haʻu pē kuo ma hanga fakaʻatui. Ka ko e monomono ko eni pea mo hono pea pilo, ʻoku fakatau, paʻanga pē 300, ka pea ʻoku ou tui pē, toe lava pē ʻo holoki hifo ki lalo. He, ka ko e anga eni e nima meʻa ko e kau fefine. Ko e tēpile leva ko ē hono hoko, te mou vakavakai mai pē, hanga mai ange fefine mali. Ko e vala toʻonga eni e fefine ko ē, ko e anga e lālanga ko eni ʻa e kulupu. ʻOku nau lava ʻo fai e lālanga, ʻoku nau lava ngaahi kafa, ʻoku nau toe lava tui. Ko e tui ko ē, ko e tui e Kahoa Heilala. Naʻe tui mai ē mei loto muʻa, mei he paku mo e toʻi, ʻo ʻomai pē koeʻuhi ko e taumuʻa pē ki he ʻaho ni. Pea ko eni fakaʻofoʻofa, ʻoku ʻai pē he tokotaha ʻoku vala mali. Ka ko eni kuo maʻu e tokotaha ko e teunga mali, e vala mali, ka ʻoku teʻeki ke maʻu e motuʻa ko ē ke meʻa. Vakai mai ki he tēpile, ko e tēpile eni ʻa e angi ko ē taha, ko Seini Toni Ray. Pea ko e kato kātoa eni, ngaahi kātoa pē ko Seini, ko e tokotaha eni ʻoku nima meʻa ʻaupito, ʻaupito. Vakai mai ki he ongo kato teu, vakai mai ki he sipinga ko ē, vakai mai ki he meʻa ko ē, kato kātoa, ko e meʻa pē ʻa Seini ʻoku fai, ko e taʻutu pē ʻo talatalanoa, ka ne nikonikoʻi. Ko e fau eni, ko e fau ē, ʻoua naʻa ne toe hanga ia ʻo lalanga e fau pe tui e fau. Ko e pāongo, takainga pāongo ē. Vakai mai pē ki he anga ko ē ʻa e kafa, vakai mai ki he teuteuʻi ko eni ko ē ʻa e kie Tonga. He, vakai hono kotokotoa mai. Ko e, sio mai ki he anga ko eni ko hono fulifuli hono ngaahi. Ko e fakataha pē ʻa Seini pea mo Lolini Thompson, ko e ongo fefine foki ko eni ʻoku na maʻu hoa ki he ongo muli. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ia ke na toe ō mai naua ʻo fai he feinga ko ē ʻa e meʻa fakatonga, ka koeʻuhi ko e anga ko eni ko ē ʻena ʻofa fonua, mo ʻena feinga ko ē ke ʻoua ʻe mole atu ʻetau fatunga motuʻa, ko hono ʻuhinga ia ʻoku na ō mai pē ke fakahā he ʻaho ni ʻa e anga ko ē nima meʻa. He, pea ko ia ai ko e fefine ko ē, fakaʻaliʻali leva hono teunga mali. Koeʻuhi he ko e toki lava heni ke ne lalanga hono teunga mali. He, pea ko ia ē kuo siʻi fai ai ko ē ʻene ʻa e teuteu. Ko Seini ko ē, ʻoku kei fetakai pē ʻa Seini he nikonikoʻi ko ē ʻa e kiʻi foʻi maea Siaina ke lava maʻu ʻaki ha kafa. He, pea toe lava pē ke fakatau atu. Ko e tafaʻaki leva ko eni, te mou vakai mai ki ai, ko e tafaʻaki eni ʻa e longaʻi fānau iiki. He, pea te nau ō mai ʻo fai kiʻi tāvalivali, mo e ha meʻa pē ke hangē ko ē ke taki ʻaki ʻenau tokanga. Ko e kau pulou ko eni he tafaʻaki ko eni, ko e kau pē ia he kulupu ko eni te vakai ange, ko e, what's the name of your group again? New Zealand Ethnic Women Trust. Yeah. Ko e kulupu eni ʻa e New Zealand Women's Trust, pea ko kinautolu, ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo fai fakaʻaliʻali kehekehe, ka te nau support ʻa e hangē ko eni ko e kulupu ʻoku fai e tuitui, he kulupu ʻoku fai e tuitui, ʻoku nau toe hanga ʻo ʻai ʻa e meʻa ko eni ko e lea, ngaahi ʻū lea ko ē, ʻai ko ē he tafaʻaki matakali ʻanautolu, mo e fakataukeiʻi ko ē ke ʻiloʻi ʻa e anga ko ē ʻenau maʻuʻanga moʻui fakafonua, he ko e ō mai ko e kumi hūfanga ki Nuʻusila ni. Pea ʻoku fiemaʻu foki ke tau toe mahinoʻi ange kinautolu mo ʻenau ngaahi ʻū meʻa kehekehe. Fakamālō ʻaupito. Pea ko ia pē, ko e fakamālō atu ʻaupito, ʻe Sefo, he faingamālie, mahalo ʻe toe ʻi ai ha kakai ʻe toe ō mai ʻanainai ange. Fakamālō ʻaupito he faingamālie, ko au Kilistina Vea, mei Wesley Centre, mei he fefine fita. Mālō ʻaupito. This one. Do you want? Oh, yes. Can you also go like, yep, there's, no, no, join us, join us. Just selfie. Alright. Look at that photo. Your phone is more. That's your girl. That's your girl. I can take a photo of you guys. So can I take a photo of you guys? Yeah, sure, sure. Yeah, okay. One, two, three. One, two, three. Yay! Pau, come and make a photo to send to me. Yeah, come. Mama, come. Ko Fau. Ko ne mali. Come, Fau. ʻE ke ʻai ke hau mo ʻai ke ʻa mata. Mo mai ke kumea. Thank you. Thank you. Okay, you can make two. Come. The cameraman is here. Stand up. Pea ai na hau hatahi a mai ia wa au. Ia, e takaina, meʻa, Loakau. ʻOku fia. Kama fānau ke ta. Ia, ko e meʻa, ko e shot pē, ko e meʻa, ko e lola, ia, ko e molu. Ha, meʻa, ke ta ta. La ia tu. La ia la kataka. La kataka i pau tō tau. Tau feinga atu he fakanuku ʻaloʻofa mo e faka. Ko e meʻa, ko e meʻa, hosi. Ka ne eno mali e. Faitā. Ko Seini Rei, ē? Seini Rei, ē? Ko Tina eni la. Tina ka Yes, and I know a bit. Ko e ngaahi foʻi hina konisela ʻa e ko State kotoa mo e ngaahi lolo mei Pālesi, ko e lolo mei Palesitaine, ʻIsipite, ko e ala mei kotoa. Kakato ki hē. ʻA ko e teuteu ia ʻo kato te. ʻIo, lolo ke lesinia, teʻeki ke ne ʻilo ha ʻuli mo. Fakaʻamu ke. Tina, darling, I need a beautiful photo of smiley teeth. That's the one from Stella. Stella. One more, one more. Hello, Teresa. ʻOfa. Ko e kato, ko e kato. ʻIa. So I think this one goes with that.